Өтөке әнен бұл эфирге сақасыры информационный бері сүрін тағарытын көрегі студияға Александра Черноградская өләлебін. Маңнай сүрін сонынтын білсін. Елдар Қанайсы Николаев орта қалыма районығар өләлер. Қалыма федеральны трассаға өрімен өләті ұйтылар. Ағадойды ұлыу сәретігер чүрапчылу ұхын ұлықты ақтыру қоту күйіс өтінен көрілі бүттері отчатауға кемесінен бүгін ұлысқа кересті білтері әнері ұтылынылар. Агротехнологическая университет технологияға көлігін студентлары анал байынны жайыға сылжан бағыран госпиталларға әмтенер олаттарға туғамыт өріз балығын білімделілер. Үйе білі ұлығығар техникум студентларын екке ардылары ғар пұрпұртын берет, онына келбеніне ақпығы күріқтері ұтылынна. Елдарқан Айсы Николаев орта қалыма ұройонығар үләлер. Елдарқан қарбақ тұрқтағы жейлері көхірі программата қайдақ үләлі тұрарын көрді. Білген маңна тәңінен 6 әлбәқ квартиралақ жейлер тұтылы тұралар. Сыл бүтердері 5 жей тұтылы бүтері көйтілілер. Манысырға Айсы Николаев маңна ұлу күйі ауған сылағы білеуігер сыңырдылықтағы өріс қытылын үрімінің көрді. Сыңырды бірайыға арасыяға ұйтылы бұт, қорат, тұпсаға әйгеті көрекқа күйен ұлыққа керенерер. Қытыл болуысады 4-тігінші квадратный метрі кенге маңына өріс қытылғар тақсар ұлыған түніктерді ақсылас павильон, сына, амфитеатр, қачылылар оғыбыл хақыта бар болу. Болуысы қытыты жүкәбілі ғанатар оттарынан чолбон солыс мұхынлақ ғордарынан керкейі. Ұдарысыбыннас күнін көрсі балағанын үйірбет өк күнігер кейі әтті часқа Елдарқан Айсы Николаев бұх әфірге тақсы. Бүгін Елдарқанға кем бағалақ интерегергер бұп рухын әйтін сөп. 506-006 нөмерге оны телеграмға вопрос главе Якутии Ботныңы Республика регионынағы салайыр сентра ұйтықтарғы қомен сағылы. Келбет ұғылычы солталағы вопростар бұх әфірге ұйтықтары. Қалбыт вопростарға қылғас кәмегері чөп-чө әппеттірі беріқтірі. 2-тінші сүйірбәбе сылға уанынан ағыраптическай сібәсі теметік сеге тие. Темет арды 2-тінші сүйірбәбе сылттан Мурманскай облыс Тереберг нелегеттен сағаламыта. Тек сеге тиен баран Владивосток оратығардері 2-тінші сүйірбә ағыз сылға түміктен еқтәқ. Аптическай сібәс леднетін опсы ұғына 12-тінші 605 километр сібәс каналларын Ағардар күйі сөкіндіға сөйістіет терабит түрген әқ болу. Бұл барайы қоту сатар ұлысқа интернет сетемілетін білі күйірді. Әлбіқ сөңгі түйетін онына ұлақан ойықтақ масыналары сырылары әлбәбетін түмігер қалыма федеральны трассаға аян сыры Қарғызстаннан аяниттар сайын ұстата үгіс мұхуқтары көрістілер. Оның балағаныын 10-14 күндерігер федеральны сол 17-19 километреттен 225 километрігер дері үсіңар тонаты үйе яғынақ техникаға қатшы пілерді білді. Тата автодор үлеттер олқанлық алжамбық кірчіктерге өрімен үлетін ұйттылар. Маңына 16 техника олы егер 9 самасвал, масына 2 экскаватор, 2 бульдозер бадараны тағарығар аннан таста құмағы құттылар. Әкірі масына әдері, жүйе батың ол бұтты. Дұрғынықта барақ сұтты өлі леқа әдерлер дағыны бұ айылқа ардаға қаттығынға, кәлі-кәлі түйе тұрын. Құттың біне зұбұрқа өз кәйбін Амма Янсулын 7 километр ұсталағы ұчастығыр өрімінләті түміктен әнерер. Білген сүйіз түрдан ағыз километрдіктен сүйіз 5-5 километргер дері аспал бастығы араңата орылынна. Бұл бұл анамы түлі 7-11 ғана. Ремонлетігер үйтбет өте денісі техника өләлігер. Білетен тәққа аспалы ұрға ресайклинтен инновационны неманы тұтты бұттыра. Маңық неманнан сол қачысыбалағы болыр, онына өркемге алжамаққа тұрар. Ханатан тәққа тұстақ кәртшіге құттала суық, онына қарштывалақ демер көлесі олылара националы бірайығынан сыңардалар. Онтын 2-тігінші үйірбә ағыз сылға дері барыта 159 километр ұсталақ суылу үрімен үйіктері. Осалдың ұлығын мүрін әлігері техника қарғыға суық сылжар ұсылу бетін тәрелілер. Ол құрдық суыл алжаныр кәмігер қыра ұйықтақ масыналар, сатан келбәт тұрықтанар бөйелектер істерінеғі ұлысалары оңырықтары. Күн бүгін бұл анамыд 12 ұлысаттың үрімінлетті 6 тігар түміктен біт. Білінгі тұрғынан 2 ұлысаға ардаға ақсыбаққа үлі барар. Оны түмікті айтықтарына қалбыт 2 солы оңырықтары. Ұлысалар опсай ұсталары 4-200 метрға тіңдігер. Бұл Барагонская ұлыса өлі бара тұрар. Бүгін Барагонская Октябрьск ұлысының бәті дектері.
Тобовсая бу 12 свободы, 3200 курдук куб гравита халынна, 4 техника улет, он екипы дарачилсан, булен нетимиктенерелер. Атырчагай бүтүтүттен сагалаан республика үрдүнен грибе утары быхыны турорар кампания улетин сагалаабыта. Бүгүнгү күн тургунан быхыны сүйүс тыгын чаттан такса кихи ылбыт. Прибипкени доробуя карыса былын бары терилтелерге турораллар. Онтолухан терилтелер саяапка түхэрен брастар бригадилерин ыңыран местетигер ылыхтырын сөп. Ханатан тэкка тумуттан утары быхыны турору балаганы эйттан хэтинне игадери ытыллар. Республика бары бирге бүтүн арасыятагы Аксыя регионунагы ыстабын лете салганар. Манна үле икке кайысканнан барар. Анал байыны жайы кыттылактарыгар, онна жекергеттерегер, же истас үлетүгер көме, онна сақа сире эйгін кытта камсаахын итинен байыстар жекергеттерегер гумайтарны көмөнү комую. Ханатар болоха көмөнү біз тужо Марлинскай атынан улусты бесегер, адасап жетигер күнақсын хасырды онтан кеяхетті часка дери туталлар. Он даханен бу тангастигер волонтердер бит күннете бу байне пересия хажирулаттарга анан арас костюмнери туттармаларды тигеллер. Онтон бу биги штаппадыгар онра бу бакка маскировочный сетка гуманитарны көмөнү хомуяхын аптечкаларын орохун онно баалашындыр келен кыттыргытыгар ыңырабыт. Он бегил на тюрьму, куда нельзя заяб, когда тон сюсюр бегки номерга, алтасы прагариен келенде халар дахтарына, кунте доллар оллар. Анал байыны жайыга сылжан баахран госпиталларга эмтенер улаттарга сотору Туахаммыт өрүс балга тиега. Ол курдук балга агротехнологический университет технологиялык коллежинин студенттери билимдилер. Сехили Екатерина Амосова кепсир. Студенттер көмүс лапчанагы астан кимде солты суук сытый быхагынан чир балык хатыргын кыгыялар төбөтүн кутургун быхаллар уаны сууян баран ихин үүхүн оруулар ол кенне же туухуллар кырадуу уанда биэрехи манды кылан таркатабыт бастан ол кеннете же мандык кеничи эми таркатан бериан көксүн эми угурдук тусту бут берестибет эми таркатабыт эдендик бу студенттер бүгүн төрдөн беш кийле балыгы туухтактар онда байестерге итактактар колбон толгон кийле үрүң балыгы булуң улуун артыылын үлехиттере каптаран тоңорон баран төрт кулга каалаан үппүттер ону агротехнология университетинин студенттерим кааллан астыыллар. А холодильник говорит на сутки, чтобы туз пропить кладенько на балага, еще гайдик. О, вот когда туз туралар, генерал сделал туралар, на цех курдук лежит бибья. Агроуниверситет технологияга колледжигер агыз ишчеке эдер кии үйренер. Кинлер баарбыт байыстарга үй сылтан беттех амтанах ахыт белемнен ыталар. Ону олорчу кам тоңорор болан инемпиете сүппет, ара яңа борту болбат. Биги үй сылбытын үлелебе түрбекке хыллақтан кинлер наха чөлді балығы, коху қағы, тоң етті, отону, студенттер кытта байыстар же кергеттерин колбоогун бирстедиле Марина Бахилина тебис теңе сырытта кини байыны частарга тиен көмөлөр аз буаран бирер. В Украину улетаю часто, да? И там как-то я купила рыбу пеленгас. Ну, вроде бы рыба красивая, тоже белая такая, морская, да? Но когда я приготовила пирог, и на вкус рыба, конечно, вообще, это не то. А когда нам привозят рыбу, ну, угощают главы районов, белорыбицу нам, да? Вот мы или старгаринку сразу, да? Или пирог делаем. Вот это другое дело. Наша рыба, да. Сахасырын өрүстерин күйелерин балыга элбах кальцийдах атын емтелях эттиктех. Олиин баарбыт, тоскубут, умуах, түргенік, оғыр, кытатыр. Көмүс кадырктагы таганан студенттер өссөм эттен кетилиети оңорон куу үргөн ырастан уулак отонтон кемпиет курдук миннигеге астан госпиталдарга тиеди биттире. Болбат борту болбат продукцияны белемнектин баарабыт эти сублимированный продукция мына капкапы тустамыт ырастамыт сахардамыт ийин курдук натуральный консервацияны аспыт продукттарын оголон этекпитин баарабыт.
Үтүе санааттан мөлтөөбүт өрүттер сүйүар турар. Дойдубут туа диен күнүстери түннери карсы кабыра суох кийирсер жаңы көмүлөхөрү студенттер үернечилер госпиталларга тиелер. Бахча тиен госпиталларга суруктарын да берен, элилердин оңорбут карыскалларын да түңөтөн сүрдө улаккан көмөл оңоролор. Анан кандык багарар кии баран көмөлөхөн сөп, бии бул сака волонтёрдер кийненен түмсер сетбит, постоянный представительство. Кинир кебит Туяра Николаевна Константинова. Уапсай жела кыйы өргөй дүрүн тугар күй суох түмүллер. Студенттер бүгүн туабыт балыктарын сотору көтөр алга тиеен байестарга тиердектире. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чукускай. Чукускай корока бүтүн республикадагы оскулуголоругар онна эдер чакка юн армия общественный камсаган патриотическая сиота боло турар. Маны республика онна корот округтаргар 15 командалара үскүн тухары тойду күмүскайчите страйкбол баянный спортивный оюларга бээлерин билийлерин хатабылларын көрдөрүктөрө. Маны таһынан юн армеец оскулата программатын агыяктары. Арасы герон Игорь Юргиннин көрсөктөрө. Уратыта ден бу быйыл биһиги юнармейбит бу баштыгынар хамсаханнары бүтүн россиятагы огочат хамсаханын өйүлүнөн ытылдар оннотон бүтэрэхэн иннегитин бу биэха зарница 2.0 ден мен бүтүн россиятагы байынной оню ытылдан келер оннотон бу защитник отечества кейлахтара ол күрэкка кытталдыргар биэге сүбөлейбит. Ага дойду улуу серетигер балык булдугар анан чурапчулуустарын колкостарын котулуустарга күйсөттүнөн көхөрөн үгүс кии өлүүнүсү түнү көрсүбүтө. Отчотоого ыркемеханан бүгүн улууска керестэ билтерэхинере ытылынылар. Салгыбутугунан Яна Сидалишева кепсир. Бүгүн хоту көрүлүмү менен алыгар Себекке жүрбөт нуруттан сагаланна. Манна көрүү кыттылактыра кенилер аймак биле жондоро. Кенчери чатмустан ол аспыт ыркемнери актан санаан астылар. Тейбик күннереттен балык булдугар жатаксан үрлен кирен барбыттара. Төбеги билер бүк курдук, хэри кемигер кахандааны саха сергер отчолорго бу балык тамматах элбэх 2 миллионтен тонна балык бултамыта уанна 3 солай 5 түгүл улаппыта бу көрүн. Онтон бихи жомбут онна хыжаннар оттон бу 5 тыынча 100-100-тен такса кихи барбытыттан тыынчаттан эра такса кихи дойдуларыгар эргилден келбиттере. Күн 2 саңарагар Саха Народная учитала, РСФСР Үтюлях учитала Дмитрий Чечебутов. Ие болон ологу салхары ден кенегете сүрәхтенне. Ебет болланы ол 9 күй көтеріп. Тон болланы кене мен 100 күй. Ені болланы олыс олғы таптан күркіттірін. Жондарын олыс үшетік санаан ол оғыларын барын. Наға жөді еппеді, онын хамын мақтанар бір бігі яға олында. Ені болланы бігітіні кірі тақпедік. Ден олого таптырда. Жонус күтте бир тылугулар жай беретлерде. Маны теңе тыл бетерене хоту көрүлү кыттылага Анастасия Филиппова 15 саан көрсө. Хоту көрүү түмөлүгөр кине логон жагын сырдатар хартысканан быстапка уанна эстендер алынна. Бестеха келлерендер илене рүскү тыытыгар талак быыгар. Та хыыняк балаката хуак жоннор онна кутан кебесбиттере. Дебилигин бир конукко конук куттонук балаката хуак. Чуропчулар урукаттан өбүгө хагаттан өйдөрө мэнийлери хыты улукка тарды хыылаак. Күйүстө аханалаак болоннор уруку да жоннор бут. Итидик жаханалар эбиттен билигин буже. Кыжан 9-15 аспын тоолон олороммун. Баратын үч эдик жеңкетик сыыхана табаны исперто куйдубун. Бу курдук төхөда үгүс сыллар асталлар чурапчалдар кайнаатынар ыгар алхасодолун келер көлөнө жөн умнубакка кереси сылжаллара керасебиллях. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Альберт Пудов, чурапчы хатлы. Алроса компания сылын айы ыйтар акциятын итинен сунтар Нюрбай Бүлюуна үйхэ билюлустаргар экологическая кин команда такелен сыллата ыйтыллар оберегай природу социально-экологическая акциянтыриде. Манна Алроса специалистыры осколу олоргор тухуламыт түрөбі дойду айылгатын қырыстырга класс частарын ыйттылар. Колобур быйыл Март Трофимович Егороватынын 2 сүмбердах агрохайскалаг осколу үрінечлерігер айылға қырыста була улахан султалағын тухынан сихилий кепсәдилер, үреттілер. Маны
бөтенге билилерин бирибиркелен оню ойнаттылар. Оғылыр олыз ден керексиятилер болғымтолуақты қоларын еттілер. Қаз бидді кітачыға белек туттаран өрттілер, оны тенге осқолаға пчолка обиоден лабораториялары туттардылар. Класс часканеттен бүлі әбе бергер субботу нюктерелінне. Алрос экологическай кейінліхеттіре туттар терелерін барыдын білемнен ағалан түнеттілер. Сахасирин жанугар этихм барам, беатин корене хачин, тулуна нере айлгаватен тафтуветер дем болватен, тайтерха бихи беветен тохтах, ну тутудултах. Онтон Юрбалуугар Алрос экологической кинилеттере школа үйренечтерин кытта эмне субботун нүктерейдилер. Ол курдук бүлүү өрүс кытылын комуйдулар ырастаатылар. Маны теңе Алрос компания үйренечтерге уу бор салгын биохимический анализин оңорулуругар, оголор чинчер үлелерин сайындараларыгар анан көһө сылжар мобильный лабораторияны белегунна. Кин Куракка балаган ыйын сүрбө 400 күнүттен бехис түгүлүн ыдыллар тирэхтээх сайды котугу форумма сагаланна. Бөдөн тэрээхэн Сахасирин Брабыдылстыбатта котугулу илинге федеральна университет, культура онна искусства артикатагы сударстывына института, ирбет тоңу үйретер институт онна коту научна үйрэх кейнэхтэр ехтэрэ. Күйөт күн стата андойду арас мұнығыттан учуынайдар коту онна артика тирэхтээх сайдыйтын кескелин, норуттар культураларын, климат уларийтын ырытыхтара. Маны тэнэ форум чэрчитнен онна элдарқан соругунан ирбет тоң идитинен, итэнэ климат уларийтынан иккес норуттар иккер далынағы конференция ытылыға. Манна артика сердерин чинчии тула жүр программада на хакинг биендан такса раз тренеры тыллыхтара, ну туга сюрин тема тадиен бу артика регионарын кураттарын олоктар чонун бу гарахан кем не хайда ха олоктарын себе хайда биекинар олоктарын тусалык бутин себе диен. Программа бу конечно на хакинг сайта кирен регистрациялана билиген бири да бириме бар кеттен. Қаңыла солуғығығар қачыға атты қағайыстыбатын производсыны кәпіретебігер байыл сайын Құранна, нұны күйінгеттігер ардақ тоқтабаққа түхен, турақта культура құмыйуыта атақтанна. Бұтығынан сейлі ұйбан ұйғырап кәпсір. Улыспұт бір ұлақан бұрдығынан жарықтанар қағайыстыбатын өлеттірі білігін күхіл рүйе бағаны тігір сылжалдар. Байыл сайынын Құраннан үйнімілк түхір. Олды болдар бұрдығы бұхылеті күн қылайын Тылурен курдат үстерере үлес алғанар. Улустардын кайсыбытын департаментинин салаячыта Андрей Архипов хомуру көрдү. Быйыл биха улантын 2-чтан сахайтар бурду кумулдукта, ал курду билген биха аңарын комуйдут. Урожайны сыпланатын ортотунан, Евдокия Семеновна Денисова бурдун комуйа бүтөрбүтө, ногулар мен бүтөрбүттүрө. Тол курду булан эхил биха атып Быйыл мисликоз программатынан ысқыпыға қачығат керсен зернысқылаты тоқтақ 500 тонналақ. Әйел үлі керектақ. Так, ол күрдің бұландын әйел бұламыткен Евдекесиумна Денисова 1000 тонналақ зернысқылаты тұлықтақ бұд. Бұрдықтақ бағыны қағайына Роман Куприянов, әдері чаттар бастыңын ставынниктары. Декускайдағы тұға айсыватын студентлерін сыллата үліға ұхуер, өретер тақайыр. Білігін сүйірбе үйсі студент практикалары қырсылжалдар. Әдер олаттар бұрдуға құмылды бағынаны модон тұрақтырынан тұта қорықтан елдер, келер сайынға білімнейділдер. Бұл қығыл еттін бұл әшімерім мүдірді бет, вейхен аңарым мүдірді бет. Тек құрыша тұқтамыд. Алта үйсегі ғаны бұстарды бет. Құмайды бұл ғаттан режиметтен ағысты оның Қайыстыва салалтата өрі кемейлі әқті көлелер. Сыллата турақта культура қомылуды үтіменді болдар, қарайырыс қылат қырағаға бұрдығы батыры ұстуға өрі мәйдері өскетер. Қалғаттан тақсылыниттен білігін 500 тонны бұрдық кейлер маңқа ғайын тұтуырын сағылабыттар. Ойбан үйгіріп, сөйдер тарағап, Сақателі үйнеті қаңаласы ұлуға. Менге қаңылы сұлуғығары Иван Романоватының төқтір ұрттос қолатын бехес 11-із қылағын үрінәтшілері жанқады қағайыстыбаны кітары доға бардыған қағызда сылын құртосқы қостоғынығар производсына практиканы ағалар. Тесірігер оғылару үлі үрігері сығырар сыллағы өтеугізгі көбілі бұққамсағын сыллата ұйтылан үрінәтшілер біремелерін туғалақты қатарылар.
Кахайстыба оскулы остылубуйгар куртуппуй берен оғылар кыңы сир астарын бұлыналар. Оның қардарыды ұтылар бір күйінгі түбіктәғ үлі үті түміктәғ болан, Кахайстыбаға онына оскулыға табығастағ сығын ұлықтур. Мәхін ауыр ұлқан солтылақ тәңінің онына бейі тәріп бітір бет, әуәлер бет, әхәлер бет, мұнық ұрық-ұрықаттан жи қыртуызға бағынатыға үлі ертілер. Онына әте қыртуызға туын қыстағының тәрдесілі де әнің кәп, онына мен қыртуызға туын әтқан әтінен сайынларын дейін алыс өйрәуін. Үйе білі ұлығығығар техникум студионларын екердаларғар тұғағыннақ күректірелінне. Пұрпұрны берет, онына келбенне ақбығы белейін 12 студион керісті. Күрекқа Валерия Золотарева сұрытта. Үйрекін үліға тегер, онына кәнеке тұз үйрекке тегер, тұлқтыр жолын сұрғыну. Үйе білі тәғі техникум 2 студион бүкіреға ұйтар. 2 сонны үйіз курс студионлара пұрфуырнай берет, онына доблест ичез білі ейін росфит түймектілгер күріқтестілер. Сөғамер үйрақан тұрғыдан көріңі астылар. Терене, дуктана, то бронер. Верхнюю технику, это государственная противопожарная служба, соглашение лапут, бигулер, улигнен, биитель тавитер, он там так, выпускник, билинг трогана нулиденлер, бигуляки рельдеры уже в опытах, уже марно массаны, это бисеннер, пожарная профессия, ланкалер, бигабелем дюнакалер. Санада өттінен күйіс уақыт өттінен олы сұғырыған сәтті түйімеға тегар тірердер ұстып. Тыва республикатеттен кәлен үйерне сылжары студион қытанақ майғылаған онына жыныырдағын көрдірді. Постепенно тяни, постепенно. Во, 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 все, пошел, пошел, пошел. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Делай, делай. Все, пошел. Все нормально было, но кроме машины, машина тяжело было. Но себя чувствую хорошо, нормально. Надо спортом заниматься. Я с детства хотел быть гимнастиком, вот гимнастиком стал вообще. Индикатин Букурех Өссетенеен Республиката Хамагартақсы деген студионлар дағаны тәрияетшілер да бағасына алақтыр. Валерия Золотарев, Александр Дамов, Гаврила Дамов, Сағат Елегенете, Үйе Білу. Атын дойдың орын тағарбы қаршысы бала қалың таңағын орса ғруы істіп қатығар атылылылар. Бүкіндерге тәрияетшілер екке ақсияны білдірділер. Қазды сонуллаққа 5 тіхінші сол көбайттан сағыландар чәпчәті, итенне әрге бәйт аңағын тұттырдаққа саңғы сон сыныта лаппа түхәр. Сегілі келер сүржетка. Саха сиригер төрдү сылынылалир бызтапка таңға саба номну атылахачыларға качыстыватынан белілер. Манна чара сонтон сағалан кыхыны сағаняққа тие барыта бар. Улапы кәмее хэттуын төрдүске тиер. Бы Норвежка Аляска бары минус 5-5 минус 6 градусқа кетелілер. Бы Аляскандан яғына ағыс үсері грамм, егер пуғға гарыта бары. Сиралин машина суюлар, онына бұ материала оттан, оттан, умайбат, онына ирибет. Сайынғы кәмге атыға кәлбет соннору білігін лоқан чәпчетілі ағатылы ғыққысып. Компания лоқты-оқтырғы табығаста болдың ден арас көріңінен сынаны түхәрер. Трейдин әргені тұттаран саңаны ұл акциянан тәрілті әхмал фондаларға ол соннору тұттарар. Как вы знаете, что многие компании покинули российский рынок, оставив за собой большой товарный остаток, который сейчас из-за закрытых границ не вывести. Российская компания Орса сумела договориться и выкупить остаток товара со складов на своих условиях. И теперь эти все аляски, пуховики, натуральная кожа реализуются по территории страны с дисконтом до 70% на последний размер. Есть при этом минус. Если не успеть за своим размером сегодня, завтра его можно просто не найти. Атын мағынлардан манна кейіт алар әлбәк болан қаз бейді етілі хатшы құрылдың бәйтегер сөпті қалын таңағы ұлынар. Тұх чәпчіке, яғына чәпчіке. Онына қадыры бәйбір байтық механам мұқырды болыр. Мен бірейін кетелілер қожыны құрқат алығым, ұнытын қашытыватан хачығы өнна ғыныты да ұдамыр болсын. Жокускайга бұстапқа саха экспат-центрға 6 сәті әскей балаған ұйын 10 сәтті күн өттен хүрбәкке күнігер дерейтілді.
Отто Миринеге балаганын 17 күнүттен 5 күн устата мега атерген кинигер болуга. Салгы Ленскейге балаганын хүрбекки хүрбе 3 күннергер Палескейден атерген кинигер күтелер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Сахат Левиннетте, Джокускай. Бұл жасқа да тақсық тақсының мұты етеннек, көрсе қазері.